MTN News. Every little thing they do to me, it's sweeting me for body. Abeg, come here, abeg. Follow me, whoa. Aunty, abeg, na come help me. Help me. Help me na, abeg. I wan make you help me. I wan carry this water. Please now. Which one? Please now. I've been here since na, the sun is too much na, abeg, make you help me. Abeg. Help me. Abeg. Wait now, keep your this thing now. Keep your phone. This your I'm in a hurry now. Abeg. Sorry, madam. Sorry. Sorry. Sorry, abeg. Na this rubber. Abeg, no vex. Abeg, na this rubber. Abeg, no vex. Abeg. Abeg, no vex. Say God. Say God, please. Sorry. Sorry. Sorry, abeg. Abeg, bring your. Sorry, abeg. Hey, abeg. Sorry. Sorry, abeg now. Sorry, abeg. Just look at me now. Sorry, abeg. Sorry, abeg. Sorry, abeg. Abeg. Sorry, abeg. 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 Abeg now. Abeg. Abeg. Hey, wetin I go do this hair? Oh, wetin I go do this hair? Wetin I go do this hair? Hey, aunty, sorry. Aunty, sorry. Are you with your phone? Sorry. Sorry. Sorry, yeah. Hey, God, eh. Hey. Hey. What rubbish is this? What Hey, rubbish is Jesus. God? Why me? Sorry. This girl very heartless. Very heartless. Sorry now, I don beg you now. Sorry. Sorry. Sorry now, this is my rubber now. Abeg now, this is my rubber now. Abeg now. I'm sorry. Abeg, sorry. Hey, wetin I go do? Sorry. Where am I going to start from? I'm already late. Sorry, yeah. Abeg. Wetin I go do? Hey. You're asking me what to do. Na sorry. Abeg. Abeg now. Abeg. Abeg. I'm sorry. Abeg. Yeah. Abeg. Yeah. Sorry. Yeah. Sorry. Yeah. Sorry. Just Leave me alone now. But, Leave me alone. I don't want your but sorry. I don't abeg. want your sorry. Leave me alone. Abeg na, but You've damaged my clothes. Leave me Should alone. I I don't want. What am I going to do your clothes? What is your clothes to do? What's all this? Hey God, wetin I go do now? Wetin I go do now? Abeg. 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 Leave me alone. Abeg. Oh. Abeg. I'm sorry now. Abeg now. I'm sorry now. Leave me alone. Hey, wetin I go do? Oh? Hey, Jesus, wetin I go do now? Na this rubber, I no know. Abeg, na this rubber. Na this rubber. I missed it. I missed it. Wetin I go do now? Abeg now. Abeg. I'm sorry. Somebody will do Abeg. this thing times 10. Hey, Let me tell Jesus. you. Wetin I go do? Abeg now. I'm sorry. Abeg. See, your phone don spoil now. Abeg. Yeah, abeg. God will punish you. Abeg now. Sorry. Madam. You see you. Abeg. Sorry now. You cannot go like this. Let me give you my clothes now. Let me give you my clothes because of my rubber. Alright, let me tell you something. Let me tell you something. It's a prank. It's a prank. That's the camera over there. That's the camera over there. It's a prank. It's a prank. Yeah. It's a prank. Yeah. Prank is this now?